giù il piede per sentire l'asfalto e non ho potuto premere il freno dietro.